Madame de Perleminou. Cher, très cher Peluche. Depuis combien de trous, depuis combien de galets n'avais-je pas eu le micro de vous sucrer? Hélas, très cher. J'étais moi-même très vitreuse. Mes 3 plus jeunes pourcents ont eu la citronnade l'un après l'autre, et ça dès le début du corsaire. Je n'ai fait que nicher les moulins, courir chez les Lubions et chez les Tabourets. J'ai passé mes puits à surveiller leur carbure, à leur donner des pinces et des moussons. Bref, je n'ai pas eu une minette à moi. Ah, pauvre cher. Et moi qui ne me grattais de rien. Bah, tant mieux, mais je m'aurais cuit après toute la gomme que vous avez brûlée. Vous avez bien évité de vous tartiner, hein. Poussez donc, depuis la moue de crapaud à la mi-brioche, on ne vous a vu ni au waterproof ni sur les alpagos du bois de migraine. Il fallait vous fussiez vraiment gargariser. Il est vrai. Ah, quelle séruse. Je ne puis mouiller sans gravir. Alors, toujours pas de praline? Aucune. Même pas un grain de riflard? Même pas. Il n'a jamais daigné me repiquer depuis le flot où il m'a zébré. Oh, mais quel ronfleur! Mais il fallait lui racler des flamèches! Mais c'est ce que j'ai fait. Je lui en ai raclé 4, 5, 6, peut-être en quelques mots. Jamais il n'a ramoné. Ma pauvre chère petite tisane. Enfin, si j'étais vous, je prendrais un autre lampion. Hein. Ah, impossible. On voit que vous ne le coulissez pas. Je suis sa mouche, sa mitaine, sa tartelle. Il est mon sifflet, mon rota. Sans lui, je ne puis ni coincer ni glatir. Jamais je ne le bouclerai. Mais Gitoul, vous flotterez bien quelque chose? De quoi de Zoulou? À voix de poisson? Avec grand soleil. Irma, voyons. Oh, cette biche, elle est courbe comme un tronc. Excusez-moi, il faut que j'aille la basoche, masser cette ronde. Je radouble dans une minette. Ciel, ma pitance. Mon Zébu, mais Aldagon? Mais par où êtes-vous bardé? Mais par la douille. Et vous bardez souvent ici? Oh non, mon ami, ma palme, mon bison. J'espérais vous raviner, c'est pourquoi je suis bardé. Il suffit. Je grippe tout. C'est donc vous, le Michel Sifflet, qui fait le joli pied, le beau boudin noir, le mascaret. Alors que moi, eh bien moi, je me rabaudais les palourdes à babiller nos pauvres sourçons. Allez, vous n'êtes qu'un. Allez. Alors, Irma, c'est bien entendu, n'est-ce pas? 2 dolmans au linon, des petits sweaters très blagues avec des flous, des palmiers sur les souks de Pacha et des petites bottes de sparadrap aussi au frein, hein? C'est bien entendu, hein? Mon lampion. Ah, cher comte, vous ici, quelle bonne fille. Vous venez enfouir votre chère pitance. Mais dis-moi, comment donc êtes-vous bardé? Eh bien, je bredouillais dans les garages après ma séance au sleeping. Et je me suis dit, Irène est sûrement chez Safarine. Alors je m'en vais les susurrer toutes les deux. Cher comte, prenez donc votre candidature là. Prenez donc ce petit calopin, vous devez être caribou. Oh, caribou, oui, vraiment caribou. Le saut piqué s'est prolongé fort tard. On a frétillé, rançonné, refrétillé, re-rançonné, câliné des boulettes à plein flocon. Ah, je me demande où nous cuvera tout ce potage. Très cher. Mon Zébu semble tellement assez blanche dans votre charmant chaussillon que l'on pourrait croire. Oserais-je le moudre? Mais oui, allez-y, je vous en mouche. Eh bien oui. On pourrait croire qu'il vient souvent ici ronger ses grenouilles. Le bras de là, tout droit, le pied sous l'oreille. Comme si qu'il était dans son propre Finistère. Quelle crémone, vous avez le pot pour fuir. Mais voyons, le comte est si glaïeul, si eversharp, si chamarré de l'édredon.
qui ne se contenterait pas de ma pauvre petite bouilloire, ni de ce modeste miroton. Oh, ce miroton est une bouilloire qui sera pour moi toujours plein de punaises, très chère. Mais il a bien d'autres bouteilles à son râtelier, n'est-ce pas, cher comte? Que voulez-vous frire? Comment? Mais ne dit-on pas qu'on vous voit souvent chez la générale Mitropoulos et que vous saclez fort au pourpoint en vrai palier de Moyen-Âge? Oh, mais nul sous pierre, pas le moindre poteau dans ce cocotier, je vous assure. Oui. Et la peluche de Madame Verchu, n'est-elle pas toujours pendue à vos cloches? Oh, mais sirotée. Bravo, très cher, hein. Je vois que vous brossez mon début mieux que moi-même. Hein. Et si j'ajoutais un brin de mille à ce toucan? Belle, radie, pervenche, pèlerin. Et monsieur, je pourrais même ajouter que l'on vous rencontre le sable glissé dans les chambranles de la grande Fédora. Oh ça, vous aussi, ma cocarde? Il n'y a pas de cocarde. On sait que vous paumez avec les pretzel. Comment? Avec cette grande corniche? Ne serait pas plutôt avec la baronne de Marmite? Comment? Avec cette petite bobèche? Moi, monsieur, je préfère le lutin qui fait le pont-bœuf près du pont-bœuf. Mais c'est une transpiration. Une véritable transpiration. Monsieur, vous êtes un sautoir, un pic, Un serpolet, un dur, un ramasseur de quilles. un panier plein de mythes. Allez, ramassez les boliment des poussonnelles. Allez. Allez, jouez des escarpages sur leur mandibule. Allez. C'est bon, je croupis. Je vous présente mes garnitures. Je ne voulais pas vous arrimer. Je me débouche, je me lappe. Madame, et chère cheminée, quant à vous, ma douce pitance, adieu. Et à ce soir. Nous soupions, cher ami, nous allions tortiller. Un peu de cloutier. Bon vent. Un ou deux doigts de coton. Je vous embouche. Un ou deux